vlog. Welcome to another vlog. Di vlog mentah kapor kalau ada sau baca mestap nila yo bangin ya kia bandek gang stap bandek chapter gesnong mau thei di vlog sampai hari bakot jangkali video publish bun di mentah vlog ngidang dan nanti ngidang ipoi hani ki lain mau yong sini matrai kam slam ra man poi di perlok fitem nilai bakalan tiru mennya ngila poi ha ko gesnong the student bakpat banya tip no hadian nilai ya kan ya ten bakpat ajeng kret ani wah tak ni kan ani ni kacang pon kali ni keret tu pak tu lah keret ha kaju ki kestai mah habe ya kejat tu Asraka. Ibayok sedih benrung ang taray tang bawan kong do taray. Meeting ila kan selam. Besok kum do besok kerja nene, sto kali nang jerong na. Nei bo pasai ta. Kupto ta. Kupto pipong mene am. Kacang pun berita hadap banyak tu, absyat sendak baik. Iya. Ai. Dah, apa sih? Apa usia saja. Sukum no pelit kay semua. Iya, sok kesiat banget nama kawan ajak kau bersyet. Ya, kawan sini sash tu yang mana yopang. Kiro naik dia. Okay. Sukum na tajik sukriat ni palat. Sibiangi mentapat. Tei kidang ya shandal. Dimentangi lay awan sa shani Shapung Air Falls. Tengi haban yak kejat. Atu pengina poisyat tu kecaka. Ni jengkas tayo lo. Shit sa.
ngapa kamar bener ke ceket ong ngata ngalapang te gawe kan ke baju ka ba ngapa apa beda ke blouse shit ra nila ani jado jati te le sulla non ta posisi nang ibang Nenga tengah ngekiyuk ngaru. Ngaru kuyuk ni. Me so tight. Kani jadi kita ke Pung Air Falls ke bang liok bangun pet minta kita nak kalau nggak item ke ke motion taksa ikut item dengan pun kena ke video jangan matak singi ha kani te koble shibon ye phiba ro ke bapet de kane ke YouTube channel jangan thank you.